Ata i-follow up tatabi so nangyaring ururon. Hello engineer. Engineer. Ano mo na ito? Hello engineer. Good morning, mi amigo, your honor, honorable Engineer Baclao. Ano lamang, amigo? Arog kayo niyo, bossing. Napapod ako gusto ko lang tabi mag-follow up kang naging hururo nindo tungkol baga sa problema sa Kamalig. Opo, pwede po pwede po may share mo sa nagdadangog ngunyan kung ano so naging resulta po kan sa endong meeting with the irrigators president boda po barangay council tabi engineer. Iyo kaso Monday, nagdumang baga mga 10 o'clock na dito. Okay. Ang tulo si Rumeng, Kapitana Morcoso, tapos may karopa, hindi ko lang tapos siyang nagiribanan. Tapos, so, pero pagkahali nila duman sa site. So sabi ko, ipakwantagirarin niya ko yan. Siyempre sabi ko, dakulao na area ito. Opo. So dinibo ko, pinadrone ko kasod ma. Okay. Kapon. So, marikos gira itong meeting sa iya, kaya siguro po ni Proming. Opo. Nakaurong ko naman itong so, pinasabing katayad na kabasa. Yes. So, para ma-discuss nito ang kwan talaga duman. Ano ang problema. Iyo po. I see. Hopefully, within this week, mag-urong ginari kami ni Proming sa grupo niya. Iyo. Kaning matukar nito, may igo kayong saro duman ng Henry. Opo. Kayong saro duman na area kan ko yan na napasang na rin may nag-collapse na dike duman. Yes daw. Yes. Saro duman. Igwa duman na ligong parte duman. Ano ba nag-agi so tubig? Kaya tapos considering itong salok napod na ito, Danau River yata. Opo. Kuya na ito, silted na. Iyan, correct. Silted na ito. Kaya naglalawali kami. Nag-propose kami naman na mag-dredge ito. Kundi sa buko, sa daw kita naghahanap kaming agihan. Opo. So, pwedeng agihan kan ekipahe. I see. So meaning tabi engineer, may ekipahe ka mo na pwedeng gamiton sa pag-dredge ka ito? May available kita? Bako. Pwede naman. Kaya lang, ang problema, so aagihan kan equipment, tapos so kakatambakan kan dredge material. I see. Data. Hayo sa mo ya so kakain na kabasa tambakan ito. Iyo, hayo sa tinampo ito. Medyo may distansya. Pero kaya itong kayang agihan, kayang dumanon. Ang sarong migutang proposal duman. Yan dahil baga, ang river baga dyan. Ano ba baga, Henry? Ang sapa. Opo. Sigun sa Water Code of the Philippines, igo ayan ki setback dapat. Perpetual yan. Opo. Ano ba, arog itong sa arog kan sa kabasan, agricultural. Ang gobyerno, igo dyan ki 20 meters both sides from the riverbank. So pwede kita puta din kaya lang, siyempre, kakaurong mo na sumatag sa diri kan daga. Yes. So kaya, gusto mo gusto ko makaurong girare sa grupo, and Irrigators Association duman sa panginginot ni Juan, ni ex-kapitan Proming, di ba? Mag-urulay girare kami sa opisina. Iyo po. Within this week, kung mangyari mo niya na sa aga, mas maray. Kung na semana, kung available siya. Opo. Ang saro kaya medyo mahiling ninda so ko yan, suporte. Opo. Medyo kaya engineer na kuan, medyo nag-react so iba na so ibang mga kabarangay ta dumanta. Although okay man maray support footage drone, ta siyempre mahiling mo sa pangkabilugan, di ba? Pangkabilugan, hali sa taas. Kaya lang ang giri may concern sinda na baka daw pwede mahiling may mag-inspection hali sa tawo mo na mahiling ki personal po sa mga area sa indang mismong mga mata tanganing makapag-recommendar nin mas klarado tabi engineer sa sitwasyon duman sa lugar na ito ta. Pero day man da po kinagduman na sugari mag-inspection baga ki personal na ilingon ito na mga area na pinagreklamo ninda. Apera kang drone tabing pinalayog nindo.
Kasi kung pwede man yan, kaya lang mas klarado naman sa drone. Maiwas. Nailing talaga sa kabilugan. I see. Sabi ka sabi ninda, deda na hiling so nga arin nga sudiking na-identify po sudikin na nagaba, so silted na river. Kompleto po. Kompleto. So sa pagikan drone, na-identified po kung rin ang dapat na priority. Mahiling naman. I see. Kaya Okay. Kung gusto nindang personal inspection. Mag-irulay kami naman sa opisina. Pwede. Pwede man, di ba? Kaya kaya may gusto, ang sabi ka ni Baduman, kaya mas magayunda kung mailing, apera kang drone, ma-inspection ki personal, pero talaga magabat na ang pamatiin nindat. Ang pagkaboy ninda ko niyan, apektado na. Yun talaga. Yun man sa pag-uron ninda promen, yun man sa pabot. Oo. Talaga, naintindihan ang sitwasyon ninda. Iyo po. Kaya lang, yung yan, dapat, pag-urulain, analisa ron, tapos kung ano talagang pinakamaray. Kagami kaya, sa opisina, may pagigibo na kaming nakda kung paano may yan resolveran. Ayun, very good. Kasi kung kami lang sabi, Henry, Opo. sa opisina, dahil naman yan magkakaya. Iyo. Dapat yan, may kapartner kami dapat sinda na ito, si stakeholder. Yes. Okay. Ngunyan baga po, engineer, tag-uran na, ano po ini kung day initulos mahiro? Gari, magiging malala daw po ang sitwasyon sa lugar tabi? Kung magkuhan talaga, kung tag-uran, talaga may tubig ang makukuhan duman. Kaya may nailing kami duman sa footage. So dati itong kabaasan mo, ginibo na sila itong pispan. Iyo, may nailing man si Jimmy. May footage man si Jimmy na nakuha dyan. Sira na ang binuhay. Ang tubig sabi, Henry, ang tubig na nagsusupay duman, nag-aagi duman sa napasang. Opo. Ligo man duman na, kuya, ligo duman na sapa, duman sa area nito. Hindi naman ito nakakadiretso, so dapat magpasiring duman sa Minto. Yes. Barrio River yan, diretso na yan sa Tradisya. Kaya naman yung silted na, ang nangyari, binabalik yan tubig, kaya nagilangkawan nila ng tubig yan. I see. Okay. So, ang pigatara mo tabi, engineer, minatugma duman sa sabi kan mga residentes, bodo base sa reklamo sa nakuha ni Jimmy report na arogan ang sitwasyon. So, naaraman po rin doon sa pagi kang drone na ginamit nindo sa lugar? Iyo po. Oo. I see. Okay. So, at least, ikaw na palang kamuki nakaplano ngunyan para po sa tuyang mga kababayan. So ang kay puwanta na sana ito so ma-finalize sa ururon asin siguro hindi na mabudgetan ano po saling mo? Mga araw kayan, pasirig na kita dyan, dapat mabudgetan. Yes. Okay. So na rin po yung engineer pwedeng mag-materialize tabi na sa inyong plano? Kung halimbawa man may available time sa aga, sa forming, magurulong kami sa aga. Very good. Okay. Tanganin naman ko ang giraray, matapos na, kung mailatag na po ang dapat gibuhon talaga, so final ng desisyon kung anong gigibuhon dyan, tabi engineer, ano? Itabi. Okay. Ikaw ka man po open communication kay ex-kapitan, niya ba? Roning? Igwa. Very good. Okay. Nakunday po ako mapaaram sa iya na may meeting ka mo sa aga. Ay, mapatugo na lang sabi ako. Henry, kaya ano. Anong oras ka mo? Si Jimmy, pasiripon ko man. Mag-text na lang sa mo si Jimmy, tabi engineer. Most likely, mga 9 o'clock ka aga. Yes. Okay. Di, ikaw na lang ang mapaaram. Ikaw na lang ang mako din. Ito ko natabi ako. Ayo, hindi ka na mag-attend. Pagkatapos ng programa mo. Mag-birthday. Okay. Yung masana po yung gusto kong i-follow up. Siyempre, sa mga tao, nag-aabang talaga ito. Kaya, although, kaso ma-interview ta kabaga, boda sa ma-interview man sila, pasalamaton sindang maray, sa makaskason po nindong makaskason nindong response, tabi, tungkol sa problemang ito. Kaya naugmahon sa mga opisyalis kang barangay duman, nagigwatulos ka mo ki initial na ururon tabi tungkol sa problemang ini.
Apo. Yes. Kaya kaso na makatapos kan makapag-drone ito, tiganan ni Sir Mantulo sa opisina. Oo. Sabi ko, dapat tayo mag-urulay kita. Hindi tarang tag-iraray niya ako sa grupo ni Pruming. Tapos iba pang mga Irrigators Association duman. Tama. Apat ito ngayon, apat na barangay. Iya po. So, ipitaran ko sa aga sa opisina. Oo. Mga nainoplat. Pareho kan tanganing matukar kung anong pinakamaray na strategy. Yes. Para ma-resolve yan. Iyo. Sabi kan texter ta ang river o creek talaga may 3 meters both sides easement manangga. Tama sabi mo engineer Sabi kan texter ta. Oh, 3 may meters easement pala na 3 meters siya. Oo. Pero pag agricultural yan, 20 meters sabi yan. 20 meters. Gobyerno yan. Hali sa 20 salog. meters both sides. Both sides, ano? Both sides. 20 metros both sides. So meaning tag 40 gabos tama? Oh, 20. 20. Sarong side. 20 man sarong side. Oh, so meaning sa gobyerno sa riverbank. Ay sa riverbank. Sa gobyerno po pwede mag-patitulok ang engineer tama? Sa gobyerno dapat yan. Nakanote yan kaya sa sa mga titulo baga, sa plano. Iyo. Nakanote yan, naigwa yung easement talaga, legal easement. Iyo, So, lalo na kung iyan talagang salog, haluy nang naging salog, haluyuno ng panahon, ano? Iyo po. Kung nainutsudaga, tapos tagabaga kikita kimang instances na nainutsudaga, tapos nagkasalog. Kaya yan, iyo baga. Kung inyo na napagtuugan, nalimo na bago so ruta kan so ruta kan sapa, divert. Ayun na ito ang susugol. So tagsadili kan daga na nako yan. Pwede niya itong i-claim. Yeah. May proseso ka yan. Opo, okay. So, engineer, salamat na maray sa aksyon na ini sa pagtawtabay ka atensyon sa bagay na ini and sigurado akong magiging maugmaan mga residentista oras po na mag-materialize ang sa inong plano sa lugar na yan. Salamat man tabi, Henry. Thank you. Pagtaw kay Kalan para matawan pati action ng bagay na ini. Opo, okay. Thank you, engineer. Mabuhay po kamo sa Provincial Engineer's Office. Mabuhay. Alright, thank you. Mga tugang engineer, Dan Tibaclao.